ฟิกเกอร์อาจจะไม่ได้มีตัวเดียวใน DOS นะครับก็กลับมาที่ช่องเก่าช่องเดิมของเรานะครับ Perspective เนาะก็เขาก็ได้แบบมีคลิปทฤษฎีมานะครับว่า DOS เนี่ยไม่ได้มีฟิกเกอร์แค่ตัวเดียวนะครับอาจจะมีหลายตัวเนาะก็คือเป็นแบบทฤษฎีต่างๆนะครับงั้นเอาไปว่าเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะก็เหมือนเดิมนะครับผมก็จะปรับ Subtitle นะครับให้เป็นภาษาไทยด้วยเนาะก็แต่อันนี้มันเป็นแค่ auto generate นะครับฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะนะครับแต่ก็เอาเป็นว่าน่าจะพอเข้าใจได้นี่แหละครับสำหรับคนที่แบบฟังภาษาอังกฤษไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอย่างงี้นะครับงั้นเอาเป็นว่าเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะ We've seen him 3 times in game. The first was in the library, the second was in the electrical room, and the third was strangely enough in the mines. Wait, the mines? That's a weird place for him to be. It's almost like the devs are telling us something about the figure. It's almost like they're showing us that there is more than one figure. Let's start off with his ใช่เพราะว่าอย่างหนึ่งเลยนะคือเราจะฟิกเกอร์ที่ห้อง50ถูกไหมเราก็จะไปเจออีกทีที่ห้อง100ซึ่งมันดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่นะว่าเขาจะอยู่ดีแบบมาจาก50แล้วไป100ได้ไงแล้วไหนจะลงมาหรือมาได้อีกนะครับappearance in floor 1. As soon as we go in floor 50, the figure tries to kill us, but then guiding light knocks over a candle, causing him to destroy it. After this, we get the code to go to door 51 while hiding from the figure and making as little noise as possible. But then after we get to floor 100, we see him again as the final boss of floor 1. Now, how did he get here? We know he couldn't have just walked to door 100 because doors is linear and he would have to pass us to get there. We also know that he couldn't have jumped out the window and got there that way because there would be no vibrations leading him to the electrical room. So this leaves 2 possibilities. The first is that he teleported there similar to how Seek teleports from the goo. Now, if we look at the figure, we just see bones and flesh, which is exactly what the flesh puddles we see in the electrical rooms and the mines are made out of. Now, the only problem with the teleport theory is how did these puddles get here and how does the figure teleport through them? For Seek, it's more understandable because his goo is like water and is all across. ใช่เพราะว่า Seek เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนแบบเมือกเหมือนเมือกหรือว่าอะไรสักอย่างสารอะไรสักอย่างนะครับก็เลยอาจจะเทเลพอร์ตได้เนาะแต่ฟิกเกอร์มันเป็นตัวเป็นๆเลยมันไม่แบบคือมันเป็นตัวแบบคล้ายๆคนเลยอ่ะมันไม่ได้แบบเป็นเมือกอะไรอย่างงี้เนาะก็เลยไม่รู้จะเทเลพอร์ตยังไงนะครับ the hotels, hence why he can chase us so frequently and how we had a huge boss fight against him in floor 2. But for the figure, however, he's made of flesh and bones, and besides that, he has a spotlight. All of these things can't just be formed like how Seek's goop can. And besides this, we don't see any flesh puddles in the library where we see the figure first, meaning he can't teleport there. And besides all of this, we know the figure can ingest food because he eats the glow bats in the mines. So this means that there's only one way for the figure to be in the electrical room, and the mines, which is the second possibility that there's multiple figures. Let's go back to those flesh puddles. Although we know the figure can't teleport between them, I believe that they can make more figures. This is because the flesh puddles are positioned specifically around the mines, which is also where the gloom bats are located. I believe that the figures would want to stay around the mines because they need food to survive. คือเขาบอกว่าฟิกเกอร์ต้องการอาหารด้วยเหมือนกันนะครับก็เลยแบบอยู่ในห้องตรงนี้ที่แบบมีกลุ่มแบตอะไรอย่างงี้อยู่ด้วยเนาะHence why the puddles of flesh would be around gloombat nests as well. The only problem with this is how did the flesh puddles get there in the first place? The only other places where we see flesh are in us and the grumbles and giggles. We know it can't be us because of the fact that doors takes place in either limbo as hinted at on the code in front of the statue in the courtyard, or in Dante's Inferno's version of hell because of the multiple layers and Catholic inspiration in doors. Either way, we would not be made out of flesh, but instead would be a soul or spirit manifesting a human body. Hence why we still have a heartbeat during the heartbeat minigame and lungs to breathe during the dread encounter. And past this, if they were from us, then we would see more of them in floor 1, but we only see them in the electrical room. This would mean that the giggles and grumbles would have to be where these puddles come from because they're the only other fleshy monsters in the mines. This would also explain why the figure squashes the giggles when he sees them instead of eating them like how he does with the gloom bats. This would also explain why there's so many puddles in the mines, especially around the grumble nests. From my guess, after the figures kill the giggles or find dead grumbles, they put them in the puddles to make new figures. But all of this begs the question, how did คือเหมือนกับว่าพอมีกิโก้หรือกรัมเบิลหรืออะไรสักอย่างที่มันตายแล้วเนี่ยเขาก็เอาไปทำเป็นฟิกเกอร์ตัวใหม่อะไรอย่างงี้หรอ the figures even get to floor 1? They don't know how to operate an elevator, and they also have no reason to stay in a library and pass that in an electrical room. ทำไมอยู่ดีๆฟิกเกอร์ถึงแบบมาอยู่ในห้องพวกนี้ได้ใช่ไหม And beyond all of this, how did the figures even get a spotlight in the first แล้วก็สปอตไลท์ที่ตัวฟิกเกอร์ด้วยค่ะว่าแบบมาจากไหนนะครับ place? The grumbles have nothing เอา like จริงถ้าให้ that. ผมเดานะสปอตไลท์อาจจะเอาเป็นแบบเป็นตัวที่เอาไว้แบบ
เอาไว้เป็นล่อกลุ่มแบบให้มาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพื่อที่จะมาให้มันกินแต่ประเด็นคือมาจากไหนนี่แหละเพราะว่าเรารู้ว่ามันมีไว้เพื่ออะไรแต่ไม่รู้ว่ามันมีไว้แหละมันมาจากไหนได้มาจากไหนนะครับ inside of them, unless the original figure did not originate from the giggles. I mean, think about it. We only see one at a time, which would make no sense if they only come from the flesh puddles that we see everywhere in the mines. To explain this, let's look back at doors when it first came out. If we look at the figure back then, we see that he had no spotlight, but strangely enough in the hotel, plus update, he gained his spotlight. Now, why is that important? Well, let's look at the biggest addition to the hotel plus update, the rooms and Curious Light. Curious Light is one of the most mysterious characters in Doors. We know he's a marked celestial, and that he's way more powerful than guiding and mischievous light. But the weird thing is that we don't know what he actually does. ใช่เรายังไม่รู้เลยนะครับว่าCurious Light คืออะไรเรารู้แค่ว่าเขาเนี่ยอยู่ในประจำที่อยู่ใน The Rooms แล้วก็ The Back Rooms the Back Doors ถูกไหม Back Room มาจากไหน Guiding Light guides the humans and other friendly creatures indoors, and mischievous light helps and boosts the entities indoors. Because of the modifiers and the strange red light we always see around, Seek that has no reason to be there unless Mischievous is creating it due to him not being a PNG. So that means that Curious Light is more than likely a mediator between the two, leading me to believe that he gave the figure a spotlight. This is because Curious Light อาจจะให้สปอตไลท์กับฟิกเกอร์หรือเปล่า meaning that because he interacts with us and helps us with rifts and starlight, he has to balance it out with helping some of the entities. คือเหมือนบาลานซ์แบบ Curious Light เขาจะแบบไม่ได้อยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งแต่แบบบาลานซ์มันแบบให้ทั้งสองฝั่งเหมือนเท่ากันอะไรอย่างงี้นะครับให้มันแบบพอๆกันอะไรอย่างงี้ because he isn't as dangerous as Seek but also isn't as weak as a PNG. This would mean that he would assist in building the figures up from the puddles and would give them the yellow ก็คือเขาบอกว่าฟิกเกอร์เนี่ยไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากับพวก Seek หรือว่าพวกตัวที่มันแบบเป็นโมเดลโหดๆนะครับแต่ก็ไม่ได้แบบอ่อนแอเท่ากับไอ้พวกตัวที่มันเป็นรูปภาพ PNG นะพวกแบบ Rush Ambush อะไรประมาณนี้นะครับ Yellow spotlight as a form of survival for their fleshly bodies. This would also fit into the idea that the architects cannot create entities or floors, but can simply empower them. Because Curious Light is more powerful than the others, however, I think that he instead formed the figures out of the Grumbles' dead bodies. Think about it. Presuming that the Grumbles die, where else would they go? I mean, it would make sense for us to see their dead bodies, or maybe even skeletons, but we don't, leading me to believe that all ใช่ถ้าเกิดว่า Grumble ตายเนี่ยเราก็ไม่รู้นะครับว่า Grumble มันจะไปอยู่ตรงไหนแล้วเราก็ไม่เห็นซากหรือไม่เห็นแบบกระดูกหรือโครงอะไรของมันเลยนะครับ them were grabbed by Curious Light. Curious Light เป็นคนเขาบอกว่า Curious Light อาจจะเป็นคนที่แบบมา Curious Light อาจจะเป็นคนที่แบบเอาเก็บเศษซากพวกนั้นแล้วก็มาทำเป็นฟิกเกอร์อะไรอย่างงี้หรอ This would be accompanied by the Curious Light's guidance in the form of their spotlight, which would help them hunt food like the already existing glow bats, which go after anything luminescent. This would also make sense because if Curious Light did reconstruct them, they would be unable to be immortal like the other entities, meaning that they would need food to survive. This would also explain how there's a figure in the library. We know that they can move through the doors to get where they need to go, most likely meaning that after Curious Light formed them, the library figure would try to find him again to see if he can create more of his kind. But due to Curious Light being locked behind a locked doors, he couldn't find him, resulting in the figure คือเหมือนกับว่าCurious Light อยากจะหาฟิกเกอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็สุดท้ายก็คือเหมือนแบบ Curious Light เหมือนเขาอยู่อีกมิตินึงไงก็คือแบบอยู่ใน The Back อยู่ใน The Rooms แล้วก็ใน The Back Door ก็เลยทำให้แบบสื่อสารกับฟิกเกอร์ไม่ได้อะไรอย่างงี้ residing in the library, trying to find a way to unlock a door that he can't even see. So with all of this, we know that the figure was originally created by Curious Light through the Grumble corpses and now reside in the mines, living off of glow bats and forming giggle corpses into puddles to try to make more of them mines. Living off of glow bats and forming giggle เฮ้ยนี่อันนี้คือกิโก้ที่ตายแล้วถูกไหมแล้ว corpses into puddles to try to โอ้ฟิกเกอร์มันแบบมันขย้ำกิโก้ที่ตายแล้วเหรอmake more of themselves, hoping that Curious Light will come back to form them. But there's one small plot hole. Why is there a flesh puddle inside of the castle we see at the end of floor 2? I mean, we know the figures come from the Grumbles, so it wouldn't make sense for them to be in the castle, which is only connected to the sewers of which the figures can't even go to without running into Seek. Unless maybe the castle's king is Curious Light, who would make the figures not just to hurt humans, but also to defend his castle. Now, I know this sounds like a stretch, but think about it. Curious Light, as we know right now, is only seen in the rooms and the back ใช่เพราะ Curious Light เนี่ยคืออยู่แค่ใน The Rooms นะแล้วก็ใน The Back Doors อย่างที่พูดไปเลยนะครับ unlike Curious and Mischievous being seen all across แต่ว่า Guiding Light กับ
กับผมเรียกว่า modifier อะไรกันเนาะคือมันแบบมันเจอได้ทุกที่นะ This leads me to believe that curious light is seen by the entities as the king/god of doors even though we คือเขาบอกว่าเหมือนกับว่า curious light เนี่ยจะถูกพวกสัตว์ประหลาดปีศาจต่างๆใน DOS เนี่ยมองว่าเป็นแบบเป็นพระเจ้าหรือเป็นแบบราชาอะไรอย่างงี้นะครับถึงว่าทำไมมันจะมีรูปหนึ่งเนี่ยที่เป็นรูปของ3 architect นะครับก็คือ guiding light curious light แล้วก็ modifier เนี่ยทำไมถึง curious light ถึงแบบอยู่ตรงกลางแล้วเป็นรูปที่ใหญ่ที่สุดนะอาจจะสื่อถึงว่าเขาเป็นพระเจ้าหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะ know that he isn't due to the fact that he is just a marked celestial. However, we know that he is more powerful than the other architects and made the figures, making me believe that he did not only make the figures to deter us, but to also guard his castle. I doubt the castle was built by him, but it is a likely possibility that he was the king of the castle at some point and was guarded by the figures. This would fit with the theme of all of the architects being held to high regard by the entities, which we know because of the guardian angel statue that represents the only guardian we know of that other entities like El Goblino are aware of guiding light. This leads me to believe that at some point in time, Curious Light was the king of the castle and made the figures to guard him from mischievous light. But at some point in time, Curious Light was sealed away in the rooms and other pocket dimensions to prevent him from being in the doors. This would also be why we see the puddles in the castle and why we see the figures in the mines. We know they eat glow bats. So what if Curious Light fed them glow bats in the castle? And when he was locked away, the figures fled to the only place the glow bats can naturally be, the mines. This would also โอเคคือเหมือนเขาบอกว่าCurious Light อาจจะเป็นคนให้อาหารพวก gloom bats กับฟิกเกอร์เองนะครับแต่ว่าพอแบบ Curious Light โดนล็อกออกไปจากมิติไปอยู่ในมิติอื่นพวก The Room The Back Door เนี่ยฟิกเกอร์ก็เลยต้องหาอาหารด้วยตัวเองซึ่งก็มีอยู่ที่เดียวที่มี gloom bat ให้กินก็คือตรง The Mines นี่แหละครับก็คือในห้องนี้เนาะSo meaning that the figures traveled back up to the castle to find their previous leader, hence why there's puddles right outside the gate. Now this is where the theory stops until floor 3 comes out and we find out what happened to Curious Light. My best idea is that Mischievous Light used Seek to help lock Curious Light up, but that wouldคือเขาบอกว่า Mischievous Light เหรอผมไม่มั่นใจว่าอ่านว่าเรียกว่า modifier แล้วกันเนาะคือเขาให้ Seek เนี่ยช่วยกันไปแบบล็อก Curious Light ไว้ในอีกมิติหนึ่งอะไรอย่างงี้เหรอthat Mischievous Light is the อันนี้ Mischievous Light โอเค that Curious Light talks about in his lines. So who do you ใช่เพราะมันจะมีในไลน์ตรงนี้ถูกไหมเป็นบทพูดนะนี่ตรงนี้ครับเขาบอกว่าเธอบอกว่าเราควรที่จะ call เจ้าสิ่งนั้น Blitz ก็คือคล้ายๆ Rush เนี่ยแหละครับทุกคนแต่อยู่ใน The Back Door เนาะหรือว่า Mischievous Light คือ she เหรอเป็นไปได้เหมือนกันนะ Light talks about in his lines. So who do you guys โอเค think ก็ sealed away น่าจะ Curious จบแล้ว Light? นะค Make รับ sure to like ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับทฤษฎีที่ว่ามีฟิกเกอร์มากกว่าตัวหนึ่งใน DOS แล้วก็ Curious Light เนี่ยเป็นคนที่สร้างมันขึ้นมานะครับก็ขอย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ทฤษฎีนะครับไม่ได้แบบว่ายืนยันว่าจะเกิดขึ้นจริงนะครับก็ต้องรอดูกันในอนาคตนี่แหละครับว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าแล้วก็ทฤษฎีทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นจริงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็อะไรที่จริงอะไรที่จะไม่จริงบ้างนะครับก็เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วถ้าเกิดว่ามีช่องอะไรที่หรือวิดีโออะไรที่มันน่าสนใจเนี่ยผมก็จะมาเปิดให้ทุกคนดูไปพร้อมๆกันนะครับโอเคงั้นก็สำหรับวันนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ